Jòdi mèkrédi 15 mas 2023, bèl bonjou tout moun. Lèson niméwo 11 la ka kontinyé. Zò ka sonjé tit a'y, An moman bout rèd. É jòdi-la, tit a lèson-la sé Dabò. É dabò pou yonn, jistèman, nou kay vwè pasaj-la pou nou sa gadé an tèt an nou, ka i ka di nou, zò ka sonjé. I ka twouvé adan Psòm 50 la, vèsé 14 é 15. An sakrifis pou Bondyé, di'y mèsi é rèspèkté'y. Sé vé-la kè ou fè pou sila ki ho menm, fè yo. Jou kou l fè, hélé mwen o sèkou, mwen ké délibéré'w é ou ké louwanjé mwen. Konyéla, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil. Zyé-la ouvè, an pé vwè, an pé tann, an pé kouté, é an tini entérè kouté'w. Ou ban an tèt, an pé konprann. Menm si fo yo di mwen plizyè fwa, mé an pé konprann. Nou kay ouvè pawòl a'w, mèt pawòl-la an bouch an nou, apré kè nou gadé'y an lèspri an nou. Mé tousa pé pa fèt san Lèspri a'w, paskè tan nou i limité, mé ta'w pa tini limit. Mèsi anpil pou sa nou ké vwè jòdi-la, mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Sé parabòl-la é sa kè Jézi ka aprann nou, sé rakontaj-la a sé moun-la adan Bib-la, é tou sa kè Ellen White ka konséyé nou, tou sa ka montré nou an mannyè klè kè pa tini dèmi mizi lè ou vwè ou ka angajé'w pou Kris. Nou èvè Sényè-la oben nou èvè lènmi-la. On jou, on skrib mandé Jézi kilès adan sé kòmandman-la ki té pli gran la. Jézi réponn li épi on pasaj kè ou ka twouvé adan Mak 12, vèsé 30, ki ka di: Sényè-la, Bondyé an nou, sèl Bondyé-la. É ou ké enmé Sényè-la, Bondyé a'w, é sa dè tout kè a'w, dè tout nanm a'w, é dè tout entélijans a'w, é dè tout fòs a'w. Lè nou ka ba Kris tout, i pa ka rèsté ayen pou pon dòt mèt. Sé konsa, é sé konsa kè nou dwètèt fè. Mèt sa an tèt a'w, si an pé di sa. Mèt sa an tèt a'w kè sé on sèl mèt pou ki fo mèt vou ka kwè. Pa mèt pon dòt lidé a pon dòt mèt. Sé mèt vou an difikilté. Pa fè on sèl mèt san li. Tout koté ou ka alé, fo mèt li douvan. Mèt sa an tèt a'w byen, mèt sa an kè a'w. Nou kay li Matyé 6, vèsé 24, é vérité-la kè sé pawòl-lasa ka di la, kijan zòt ka viv li, kijan nou ka viv li? Matyé 6, 24 ka di nou sa: Pon moun pé pa sèvi dé mèt, paskè i ké hay yonn é i ké enmé lòt-la, oben i ké maré si yonn é i ké voyé mépri pou lòt-la. Zòt pé pa sèvi Bondyé é Mamon. Zòt rimaké byen on biten? Jézi pa di kè sa té difisil dè sèvi Bondyé é lajan-la, en, paskè sé sa sa vé di, Mamon. I pa di sa menm, i pa di sa nonplis kè nou dwètèt pran pokosyon adan mannyè-la kè nou ka sèvi lé dé. I di kè nou pé pa fè sa, sa pa posib. Pwen final, pwen a la lign, si ou préféré. Lidé-lasa dwètèt fè rantré lakrentitid é latranblad adan sé nanm an nou la, Filipyen 2 vèsé 12. La, konyéla, nou ké li 1 Jan 2 vèsé 15 jis vèsé 17 la, é nou ké vwè twa biten adan tèks-lasa, dé biten kè nou ka vwè, an pé di, toulé jou si latè-lasa. É poukisa yo sé an danjé é kè dè pafwa sa pi savan ki nou ka kwè. 1 Jan 2 vèsé 15 a 17 ka di nou: Pa pri si latè-la, ni enmé sé biten ki asi latè-la. Si on moun pri si latè-la, lanmou a Papa-la pa adan'y. Vèsé 16. Paskè tou sa ki asi latè, lanvi-la dè satisfè chè-la, lanvi-la dè tini sa kè ou ka vwè, é santiman a lavi-la, sé pa adan Papa-la kè sa yé, sé adan latè-la kè sa ka sòti. Fo pa kè sa souprann nou kè Pòl ékri sa ou ka twouvé adan Kolosyen 3 vèsé 2 adan vèsyon Ostervald la ki ka di: Préokipé'w dè sa ki anwo é pa si sa ki asi latè-la. Sa sèten, en, sa pli fasil a di kè dè fè'y. Paskè tou sa ki asi latè-la, i toujou douvan zyé an nou. Nou ka vwè sa toulé jou. Mannyè-la kè tou sa ki asi latè-la ka chawmé nou, sa fò menm. Lanvi dè on grat on fwa menm, i toujou la, ka jakoné adan zòrèy an nou, ka ralé si manch an nou, ouben si lé dé. Krétyen-la ki pli fidèl la, èskè i po janmen wousanti on sòt dè lanmou pou sé biten a latè-la? Mé wi, fò nou vré, tout moun ja wousanti sa. Menm lè ou vwè nou sav kè on jou, tou sa ké fini, nou ka wousanti kantmenm anvi-lasa. A pa vré? Wi, sa vré menm. Mé bon nouvèl-la, paskè tini on bon nouvèl, sé kè nou pa tini a lésé sa pran lanmen pou kè Sényè-la touvé'y olwen an nou. Nou kay li 2 Pyè 3, vèsé 10 jis vèsé 14, é vwè ki mannyè sé pawòl-lasa ka aji si mannyè kè nou ka viv, é osi mannyè-la kè nou ka jéré sa kè nou tini la, sé byen an nou la. Annou li sa. 2 Pyè 3, vèsé 10 jis vèsé 14. Vèsé 10. Jou a Sényè-la ké vin kon on vòlè. Sé adan on gran dézòd kè sé syèl-la pé'é la ankò. Sé biten-la ki ka pran difé la ké fonn. É latè-la é tou sa ki travay ké brilé. Vèsé 11. Piskè tou sé biten-lasa dwèt èt dézagréjé, kijan nou dwèt èt viv si a pa on mannyè sen é adan on dévosyon, adan on lanmou? É vèsé 12 la, alòskè zòt ka atann é kè zòt ka pòté mannèv pou jou a avènman a Bondyé, ki ka fè kè sé syèl-la ki ka pran difé la ké dézagréjé, é sé biten-la ki ka brilé la ké fonn. Mé nou ka atann, dapré sa kè i pwomèt, dé nouvo syèl é on nouvo latè, la ou vwè lajistis ké ka rété. Vèsé 14. Sé pou sa, byenémé, alòskè nou ka atann sé biten-lasa, annou fè an sòt kè i touvé nou pa tini mak, é kè i pé pa ban nou chaj é kòdon, paskè nou ka touvé nou adan lapé. É wi, é pou nou rivé a fè tou sa, fò nou konté si Bondyé, apiyé nou si Bondyé, é kapasité-la kè i tini dè fòmé nou. Adan métòd-la ki tini pou aprann sa ki adan Bib-la, aprann ki an ébré yo ka di lamad, ében, fò ou tini téyori-la é pratik-la, kon rèlijyon-la adan Izrayèl avan sa té ka montré'y. Dapré Détéwonòm, pou aprann fò ou kouté, Détéwonòm 4 vèsé 10, pa sa kè sé moun-la ki sanblé la ka di. Détéwonòm 4 vèsé 5 a 14, Détéwonòm 31 vèsé 12, sa vé di kè fò ou kouté lézòt. Ou pé aprann épi chanté-la, Détéwonòm 31 vèsé 19 é 22. É ou pé aprann pa sa kè ou ka li, Détéwonòm 17 vèsé 19. Anplis, aprann fò sé timoun-la trapé'y, ki mannyè? Ében, sé lè ou vwè ou ka palé èvè yo, lè ou vwè yo sizé, lè ou vwè yo ka maché, lè ou vwè yo ka lonji kò a yo, ouben lè ou vwè yo ka lévé. Détéwonòm 11 vèsé 19. Sa ka bay fòs é kouraj adan kominyon-la é konfyans-la adan alyansman-la èvè Bondyé. Sé pasaj-la kè nou nonmé la la, ében, souvantfwa yo asosyé épi sé mo aprann la, lamad, é mèt an pratik, ki vé di kè tini on aprantisaj lè ou ka fè èkspéryans dè vérité a Bondyé la, é kè ou tini lakrentitid a Sényè-la. É sé an sans-lasa kè sé dim-la é sé don-la, sété osi dè lòd divin, paskè yo té ka aprann vou a angajé'w pou misyon a Bondyé la. Malachi 3, vèsé 8 jis vèsé 10, é osi pou lonè-la é louwanj-la. An ébré sé kabad. Lonè-la é louwanj-la pou non a'y. Pwovèb 3, vèsé 9. Objèktif-la dè aprann an jénéral si sé aktivité a rèlijyon-la an Izrayèl, i ka twouvé'y répété adan dézyèm dim-la ki konsakré a dévosyon an fanmi-la é pou charité-la, si ou pisimé lanmou-la. Détéwonòm 14, vèsé 23. Ou pé twouvé sa osi adan liv a Ellen White, Sé Patriyach é sé Pwofèt-la, paj 517 jis paj 523 la. É sé si sa kè nou ka bout pou lèson a jòdi-la, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil kè nou paré aprann, toujou aprann, toujou ouvè pawòl a'w, toujou ouvè lèspri an nou, toujou vansé, menm si biten-la pa kay vit, paskè tini baraj, mé ou ké okipé'w dè sé baraj-lasa. Kè nou pa pwòp baraj an nou, sé sa ki ka konté. Kè nou fè fon si'w, é nou ké pé fonsé. Sé pa lapenn kè nou griji sou sil an nou. Krétyen-la dwètèt toujou twouvé adan lakontantman, pa montré pon mové min, pa lésé'y miné pa sé sitiyasyon-la. Papa, mèsi paskè ou ka ban nou fòs é kouraj, toupandan kè ou ka aprann nou sa pou nou dwètèt fè. Ou ka di nou pran fòs, ou gannyé si latè-la, é sé vré ou gannyé ho lanmen. Alòs, annou tchenbé lanmen a'w pou nou sa alé pli ho, lontan pli ho. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé'w an non a Gason a'w. Sé sa menm.